Gujaratni Soranni Simi wana jangnai kok tamate sa haino nokjak faifio khaje jagao khoroksa 13bosor umorni teacher bini 13bosor umor soksugia cheraino twiwi kharwi thangkha norok kubui khonaka khoroksa teacher bini umor 23bosor tei bo khoroksa teacher tei bini student no umor soksugia 13bosor ni cheraino twiwi kharlangkha tabuk hingke to teacher aro pj teacher police rok romoi kharkha police postas khlaimani yagolo o teacher sawi khnari kaje o ko khnamani keba nokmani yagolo belai kheno wana kha hingke norbo khnawi naidi tam saka o teacher saka police rok no je bini student ni cherai bini bohogo hinai o kok belai kheno wana jangnai bini umor wngkha matro 13 bosor siko o cheraini tei teacher ni tongkha bin slai 10 gun umor hai bini silsamung hingke omose je bini bohogo 5 mas ni cherai tongo hinai o 13 bosor umor ni tei omori jani bagoi no bo bini student no twiwi kharwi thango hinai saka lokorokni bwskango nukjagui o kok lokorokni bwskang eba keba social media o nukjakmani yagulo lokorok belai kheno wana laijak bahai ke khoroksa teacher amsuk umor jakra tei umor soksugya student no bahai ke hamjagui mangkha o teacher ni staff tei student rok no sungmani yagulo student rok sawi khnari ka tei teacher rok bo borok thangnai 2 bosor ni simi relationship o tei borok hamjaklai tonglai hinai amoni yagulo no o teacher by student physics chemistry poribaimani yagulo no omhai kahai khe bini ogo busa chonani nangkha aboni yagulo no kuno phano nupurjagya wngwi bo bini student no twiwi farar eba kheba kharwi thangkha kubuni jagao obot na ni yagulo pura mamla gotimani yagulo student ni je bufa obra twiwi FIR yakheba missing file report sika aboni yagulo police rok bo naituknani bagui ongkhor laika borokni kaisa team swnamai alada alada jagao rohorka ulo teacher tei student no Rajasthan ni kaisa jagao ar jagani kaisa bus station no romoi naharjaka police rok bai nukmani yagulo police rok logi no borok no romoi tukha tei police station surat romoi gora khlai postas khlaika tamne bagai amsuk cherai sikonsa tai sindini student tamne bagai pono tlangai khanani nangkha hinai shangkha sungmani yagulo teacher saka hingke teacher tam saka tei police rok tamo shangkha aukok rong no norok nai di hingke no sawai wano o pura mamla suratni puna kshetrao kalayo khoroksa teacher je bini student no bini nogo no phaiwi tuition phrangnani phaio daily no te o shikshika yakeba teacher 13 April o student no twiwi farar wngwi thangkha police rok borok no romnani bagui police rok ni 4 jona team no sramka 4 digi khlaiwi ulo 30 April no police rok bai romoi najakha borok khoroknai police rok tabuk bo o mamlano twiwi jaspatal no kaham ke khlai tongkho tei bo kaham ke proof rok thomnani bagui CCTV footages rok tei bwrui background chalani background kubui debini bo sabuni bohogo oborok joto DNA rok check khlainai hingke tini khobor amsa jora tei no tei bo borokni khobor sokpaikya hingke norok ani channel tibakhak tei nogui mannai hingke paithal jora naimani bagui jotto no belai kheno hambai।